Akademiya Şêdewa. Bilen fermandarê min. Selamê. Dem baş hevalno. Çawa ne? Îro du dewreyê komandasê bi dawî bûn. Piştî sê mehe perwerde li ser teknîk, li ser taktîk û bi hemû şêwazên nû li hemberî terzê şer xwe sorgulame kirin û gotin ji gelê Rojhilata Navîn re, ji gelê Rojava re, ji hemû netewê Sûrî re gotin heta yek ji me hebe em ê li ser vê xakê têbikuşin. Ev kes sala nehê şoreşa gelan li hemû cîhanê deng veda û îro dîsa polîtîkayên ku tunekirine ser şoreşê zêde ne, li Bakurê Kurdistanê dibe, li Başûr dibe, li Rojava dibe, li Rojhilata Navîn dibe û li ku derî cîhanê dibe bila bibe, heta şidet di şexsê jin de, di netewa jin de hebe, êr ser hemû civakê hebe û em şervanê vê şoreşê ne. Em dibêjin heta em azadiya hemû gelan misoger nekin, ebedî nekin, em rehetî ji me re nîne û berê de jî gotina Rêber Apo heye, ji bîrkirin îxanet e. Em tu carî ji bîr nakin. Em şervanê gelan e, em şervanê şoreşa ebedî ne. Li ser vî esasî em vê dewrê li Rêber Apo, li şehîdên Kurdistanê, li malbatên şehîda, li hemû civaka Rojhilata Navîn û cîhanê ya demokrat pîroz dikin û li ser vî esasî em soza xwe nû dikin û dibêjin bijî Rêber Apo, şehîd namirin. كل شيء تعلمته في أكاديمية شهيدي ولا الكوماندو وعلى أساس المجتمع الديمقراطي وحرية المرأة وحرية المرأة ومملكة تراب الوطن ومملكة تراب الوطن وأخوة الشعوب وأخوة الشعوب وبكل مبادئ وشرف العسكري وبكل مبادئ وشرف العسكري أقسم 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 Şiyor. Çek deyne. صعبة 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 Nevruz Bahar. Kapat kaç. Wek jinek îro ji Rojava perwerdê dibîne, yani ne tiştekî sehl e. Jinek rabûye dawa azadiya xwe dike. Azadiya hemû jinan dixwazin jî. Yani bi ewlam çû perwerdê rastî me hevalê xwe me nas nedikirin, marifî ser hevalê xwe jî me re rihê hevaltî hev perwerda me de. Dawiya perwerda me yê texrîca me ji perwerda qumandosê û em ji bo vî tiştî me pir me xwe hazir kiriye ji bo her tiştî, ji bo hemû çi hemle be, çi cebhe be, çi tişt li ku çêj be, em ji vî tiştî hazir in. بصراحة مشان يعني كأبيض مكان إني كامرأة عربية انضميت إلى قوات الكوماندوز كانضمام قوي من دون تردد أو استسلام. صراحة رغم إني شفت فيه صعوبة بس عدينا الصعوبات كسرناها يعني بإرادة وجسارة. يعني كل انضمامنا وهدفنا كرمال نشيل العنف ضد المرأة، كرمال المرأة ما تبقى بين الحاجز، كرمال المرأة ما تبقى بين أربع حيطان. نحن كقوات المرأة بصراحة هدفنا بالتدريب نمشي على خط الشهداء على فكر القائد، وكرمال نحرر المرأة المظلومة تحت العنف، تحت السيطرة، تحت الذهنية، تحت الاستسلام، كرمال ما نخلي المرأة تستسلم بكل سهولة، كرمال ما نخلي المرأة تتأثر بكل سهولة. يعني ايش ما كان راح نظهر المرأة على الحرية، راح نبينها على الطريق الصح. كل إرادة وجسارة من دون تردد أو استسلام، راح نشيل العنف ضد المرأة وراح نحرر المرأة وراح نحرر كردستان. بلشنا پروردة الأكاديمية شهيد هيوا، دورة الشهيد نهال جودي. يعني بصراحة 3 أشهر أخذناها، تعلمنا عن حرب القديمة وحرب الجديدة. كانوا في معانا هفال يبجة كمان، يعني كثير كثير كان في بيناتنا روح رفاقية. عشنا مع بعض، أخذنا دورات مع بعض. أول ما بلشنا عن يعني درس المرأة وحقيقة المرأة، يعني الأساس المجتمع هو المرأة. على هذا الأساس نحن كلنا هون رفاق من قلب، جايين مع بعض بإرادة واحدة، كلنا هون جايين إيد واحدة وهدف واحد. Thank you.